S'ambulàntzia at buscadu sos cantzellos serrados e sa malàvia si ch'est morta. Dae sa Procura de su Tribunale de Casteddu si sunt atzertende si sa èmina est morta pro curpas de custu ritardu. Est morta in su pruntu sucursu de s'ispidale Sirai de Carbònia, ma s'elisucursu chi che l'at batia at tentu paritzos ritardos, pro more a s'ambulàntzia at agatadu sos cantzellos de su campu serrados, in ue est arribadu s'elicòteru. Su pùblicu ministeru de su Tribunale de Casteddu, Marco Cocco, s'est atzertende si pro sa morte de sa èmina de setant'annos de Carloforte bi siant curpas de calicunu. At pedidu a su mèdicu legale Matteo Nioi de li fàghere s'autopsia. Sa èmina est istètia corfia dae un'infartu, mèrcuris coladu. Che l'at pigada s'elisucursu dae Carloforte a Carbònia, ma cando sunt arribados a su campu, s'ambulàntzia chi depiat pigare sa malàvia at buscadu sos cantzellos serrados. A cussu puntu su pilota de s'aèreu at detzisu de torrare a bolare e a calare in foras de su campu, faghende goi ant pèrdidu unu muntone de tempus. Como dae sa procura sunt chirchende de cumprèndere si sa èmina si ch'est morta pro curpas de custu ritardu.